La Gran Mancha Roja, que aparece blanca en la imagen debido a la gran cantidad de luz solar que refleja, es en realidad una tormenta masiva, lo suficientemente grande como para envolver toda la Tierra. Sí, por impresionante que pueda parecerte, este gigantesco anticiclón de la atmósfera de Júpiter, con vientos que soplan a unos 700 km/h, tiene 15.000 kilómetros de ancho y casi 12.000 kilómetros de largo. En el pasado, sus dimensiones eran mucho mayores. La Gran Mancha Roja fue descubierta en 1665, por lo que tiene más de 350 años.